Novena a la Santísima Trinidad. Noveno día. Un solo Dios, un solo Señor, en adoración de la Santísima Trinidad y en súplica a la Santísima Virgen María por su intercesión. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Acto de ofrecimiento. Oh Beatísima Trinidad, doy mi palabra de procurar con todo esfuerzo y empeño salvar mi alma, ya que la creaste a tu imagen y semejanza y para el cielo. Y también por amor tuyo procuraré salvar las almas de mis prójimos. Para salvar mi alma y darte gloria y alabanza, sé que he de guardar la divina ley. Doy mi palabra de guardarla como la niña de mis ojos, y también procuraré que los demás la guarden. Aquí, en la tierra, me ejercitaré en alabarte, y espero que después lo haga con más perfección en el cielo. Y por esto, con frecuencia, rezaré el trisagio y el verso: Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Y también procuraré que los demás te alaben. Amén. Bendigamos al Padre y al Hijo con el Espíritu Santo. Alabémosle y ensalcémosle en todos los siglos. Omnipotente y sempiterno Dios, que concediste a tus siervos el conocer la gloria de tu eterna Trinidad en la confesión de la verdadera fe y el adorar la unidad en tu augusta majestad. Te rogamos, Señor, que por la fuerza de esa misma fe nos veamos siempre libres de todas las adversidades. Por Cristo, Señor nuestro. Amén. A Dios Padre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoro, oh Padre eterno, con toda la corte celestial, por mi Dios y Señor, y te doy infinitas gracias en nombre de la Santísima Virgen, tu hija muy amada, por todos los dones y privilegios con que la adornaste, especialmente por aquel poder con que la enalteciste en su gloriosa asunción a los cielos. Amén. A Dios, Hijo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo,
como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoro, oh eterno Hijo, con toda la corte celestial, por mi Dios, Señor y Redentor. Y te rindo gracias infinitas en nombre de la Santísima Virgen. Tú, muy amada Madre, por todos los dones y privilegios con que la adornaste, especialmente por aquella suma sabiduría con que la ilustraste en su gloriosa asunción al cielo. Amén. Adiós, Espíritu Santo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoro, Espíritu Santo Paráclito, por mi Dios y Señor, y te doy infinitas gracias con toda la corte celestial, en nombre de la Santísima Virgen, tu amantísima esposa, por todos los dones y privilegios con que la adornaste, especialmente por aquella perfectísima y divina caridad con que inflamaste su santísimo y purísimo corazón en el acto de su gloriosísima asunción al cielo. Y humildemente te suplico en nombre de tu inmaculada esposa, me otorgues la gracia de perdonar todos los gravísimos pecados que he cometido desde el primer instante en que pude pecar, hasta el presente, de los cuales me arrepiento infinitamente con propósito de morir antes que volver a ofender a tu divina majestad. Y por los altísimos méritos y eficaz protección de tu amantísima esposa, te suplico me concedas el preciosísimo don de tu gracia y divino amor, otorgándome aquellas luces y particulares auxilios con los cuales tu eterna providencia ha predeterminado salvarme y conducirme a ti. Amén. Oración en súplica a la Santísima Virgen María por su intercesión. Te reconozco y te venero, oh Virgen Santísima, Reina de los cielos, Señora y Patrona del universo, como a hija del Eterno Padre, Madre de su dilectísimo Hijo y Esposa amantísima del Espíritu Santo. Y postrado a los pies de tu gran majestad con la mayor humildad, te suplico por aquella divina caridad de que fuiste sumamente llena en tu asunción al cielo, que me hagas la singular gracia y misericordia de ponerme bajo tu segurísima y fidelísima protección y de recibirme en el número de aquellos felicísimos y afortunados siervos que llevas esculpidos en tu virginal pecho. Dígnate, oh Madre y Señora mía clementísima, aceptar mi miserable corazón, mi memoria, mi voluntad y demás potencias y sentidos míos interiores y exteriores. Acepta mis ojos, mis oídos, mi boca, mis manos y mis pies. Rígelos conforme al beneplácito de tu Hijo, a fin de que con todos sus movimientos tenga intención de tributarte gloria infinita.
y por aquella sabiduría con que te iluminó tu amantísimo Hijo, te ruego y suplico me alcances luz y claridad para conocerme bien a mí mismo, mi nada y particularmente mis pecados, para odiarlos y detestarlos siempre. Y alcánzame además luz para conocer las acechanzas del enemigo infernal y sus combates ocultos y manifiestos. Especialmente, piadosísima Madre mía, suplico tu intercesión. Menciona en este momento la gracia especial. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Les acompañó en este noveno día de la novena a la Santísima Trinidad su hermano en Cristo, Eliezer Piña, desde la ciudad de Barquisimeto, en Venezuela, para servirle a Dios y a ustedes. Santa Teresita Radio, misionando con amor y servicio.